қаншайымға не болған? Бұл сиренадасы ғой. Шыдымен сол ма? Соның өзі ғой. Сәлем, мұндағы басшы кім? Тезірек концертке дайындалуым керек. Бұл сиренада ханым, мен сізді қарсы алуға дайындалып жатыр едім. Мен Туайлайт ханшайымын. Ретсіздік үшін кешіріңіз. Әдетте мен бұлай... Ол торт жағылған ба? Қаймақтан жасалған торт көріп тұрған. Я, тазалауға кірсем. Мәссаған! Қара бұлттар ма? Мен мінсіз ауа райына тапсырыс бергенмін, Рейнбоу Дэш! Бұл қара бұлт болуы мүмкін емес!